rođen, praćen, hapšen i suđen. Mnogi godine proveo si u vojničkim domovima, ratujući u Francuskoj, Kosovskoj krajini. Kralj pekne, srpski sine, u rat poveo si narod svoj, da sačuva domovinu i svoju čast. Do mora u izgnanstvo poveo si narod svoj, da se sa vojnog polja iščupaš i sa njima albansku Golgotu prošao, da bi narod svoj spasio. Svaka ratnička stopa tvoja po vodi je hodala, kao što bi po zemlji komandovala. Svoj narod iz albanske Golgote si izbavio i u heroje pretvorio. Od tužne majke Makrene vunene čarape si uzeo, da njenom sinu jedincu Marku daš. Zavet si Makreni dao, a njenog sina u planinama Albanije umrlog od hladnoće pronašao. Do kraja života od vunenih čarapa se nisi odvajao, sa njima si na onaj svet opet odvajao. Još pamtimo reči tvoje planete. Čujte, moji Srbi, u našoj otadini, svi ćete pred zakonom i vlastima biti jednaki. Vera svačija, imanje i ličnost biće poštovani kao svetinja.